järgmiseks ruumikujundiks, mida me vaatame, võiks olla prisma. Nii, ja kui me tahame nüüd prismat teha, siis näete, ma vajutan see menüü nupu peale ja kõigepealt tuleb luua siis hulknurk põhja jaoks ja seejärel siis esimene top punkt. No võt, see top punkt tähendab, vajab nüüd selgitamist, et see tähendab siis seda, et me ülemise põhja ühe tipu peame panema siis paika. Nüüd selle põhja tegemiseks, eks ole, no loomulikult me võime seda tasandit pöörata, aga kui me ei taha midagi konkreetselt praegu saada, siis ma teeksin seda asja niimoodi, et näete, panen siia ühe hulknurga ja ma üldse ei, väga ei vali, et vaatan. Ja näete, nüüd pean liikumus üles, kui ma tahan sellist saada, näete, sellist prismat. Nii, ja ongi mul prisma valmis, jah, näete, ja nüüd ma võin teda jälle pöörata, ma võin teda jälle värvida, ma võin temaga siis teha igasugused vigureid, mida ma siin soovin, võin siin kõik need asjad ära kaotada, kui ma tahan, näete, ruudustiku kaotan ära, tasandi kaotan ära ja teljestiku kaotan ka ära. Ja noh, võibolla, et tahate midagi muuta, näiteks võite, tahate midagi siin teha suuremaks, väiksemaks, siis te võite proovida, näete. Noh, palun väga, näete, te saate ta hoopis teissuguseks teha ja näete, teil on võimalik siin päris palju jälle mängida ja see annab talle kõrgust juurde, aga kalduda enam ei lähe, kuna ma valisin selle ülemise tipu just niimoodi, et ta jäi, näete, seest põhi või see külg serv on põhjaga risti. Nii, aga muid asju saab siin igasugused asju teha. Ja nüüd, kui te tahate näiteks joonestada siia sisse näiteks diagonaallõiget, noh, siis on võimalik ka seda teha, nii et näete, teeme siis siia diagonaallõike. Ja saame selle lõike siia, näete, nelikülik tekis ja noh, ma võin ta teha mingi teise värviga siin ja panen siin näiteks selle stiili, noh, ma küll lastasin olla praegu, värviks võiks võtta mõne võibolla natuke neledama siit ja läbipaistus paneks siis niimoodi. Ja vaatame, mis siit nüüd välja tuli, näete, läks nagu tumedamaks, jah. Aga tegelikult on, näete, niimoodi. Ja selle nelikülliku puhul me võime veel teha niimoodi, et näete, paneme omadused ja lisavõimalused, et siin kiht. Kiht võiks olla näest kiht üks, et siis kohe te näete, mis siin muutub. Nii. Ja kui me hakkame nüüd liigutama, näete, siis liigutan seda graafikavaadet. Noh, näete, ma saan üles alla liigutada, eks ole, ja ma saan teda siis pöörata soovikorral, nii et näete, see diagonaal lõige siin ilusasti paistab ka. Nii et, noh, võt sellised võimalused siin on niimoodi selle prisma tegemiseks nüüd. Nüüd, kui ma selle pildi ära kustutan ja panen uue, siis ma tahan ühte tööriista veel teile näidata. Panen teljed tagasi, ruudustiku tagasi ja tasandi panen ka tagasi. Et meil oli võimalik ka, näete, venita püramiidiks või koonuseks, eks ole. Venita prismaks või silindriks. Nii et mis nüüd siis teha saab? Vaatame, mida see nupp meil teeb. Kõigepealt, kui me läheme siia peale, näete, lohista hulk nurka või ringi, nii, sisesta kõrgus, et luua püst prisma siis või silinder. Nii et kui ma nüüd teen mingisuguse hulknurga, näete, teen ühe hulknurga, aga ma võtan isegi korrapärase. Ma võtan korrapärase hulknurga, panen siia, küsi mitu tippu. Panen kuus tippu. Nii et näete, kuus tippu panen. Nii et tekis mulle korrapärane kuusnurk. Ja nüüd kui ma võtan venita prismaks, no ilmselt silindriks ma seda venitada lihtsalt ei saa. Nii, ja paneme kõrguse näiteks, paneme seitse ühikut. Nii,
näete , olemas , meil on väga ilus korrapärane püstprisma ja kui ma nüüd liigutan teda , näete , noh , saate aru , et te saate väga hea joonise enda töölehele , panete teljestiku peitu , ruudustiku peitu , tasandi paneme peitu ja me võime selle prisma puhul loomulikult natukene nüüd ikka siin ilmselt ei pea jätma , nüüd võtame ikka kolme punkti peale näiteks . ja võib-olla tõesti paneme värvi , paneme seekord , paneme sinise näiteks , vaatame , et mis siis nüüd juhtub . ega midagi eriti ei juhtu , tuleb selline sinine . kui arvate , et see sinine on liiga tume , noh , loomulikult saate jällegi , näete , lähete siit , panete värvi ja noh , ma ei tea , võtate punase , roheline ei olnud meil väga hea . läbipaistvust võib natukene vähendada , aga mitte eriti palju , et siis juhtub see asi jälle , et ma korra näitan ka , kui te läbipaistvuse panete nulli peale , näete , et praegu need tipud , need punktid me saame , aga need punktid tuleb nüüd läbi käia kõik ja teha pisemaks , kui tahate . nüüd ma panen korraks , näete , teen sellise asja , et panen läbipaistvuse nulli peale . vot siis te näete ainult sõrestikku . nii , ainult sõrestikku näete . ja nüüd on muidugi paha asi see , eks ole , et ei ole neid kriipsjooni meil siin . et kui te tahate neid kriipsjooni saada , siis te peate hakkama lõike niimoodi üle tegema siin , panete omadused , panete stiil ja valite näiteks sellise kriipsjoone . nii , ja näete , teete siin samamoodi lõik , omadused , valite siit ja võtate kriipsjoone . ja noh , võtate selle ka , näete . aga seda tasub teha alles siis , kui te olete juba veendunud , et te tahate selle kujundi täpselt niimoodi jätta . et paneme siin ka siis selle kriipsjoone . ja näete  ja kui ma nüüd hakkan teda liigutama , noh , näete , siis on näha , et siin on tõesti kriipsjooned , eks ole . aga kui ma nüüd ära liigutan , siis need kriipsjooned loomulikult tulevad ettepoole , nii et seda ma juba teile ütlesin , et kui te tahate hakata teda , neid jooni ümber tegema , noh , neid tagumisi jooni võiks ju ka teha , eks ole , et need nii ei domineeriks siin , siis panete ja muide , võite isegi veel peenemaks panna , näete  ja siis ei , siis segab see joon veel vähem , nii et ta noh , näeb välja siin nagu naturaalsem natukene . nii et näete ja nüüd pöörate , noh , ja kui need oleks , need kolm serva oleks ka teinud hästi õrnad , siis oleks juba asi väga hea olnud . aga loomulikult sellise kujundi saate te väga hästi oma töölehele kleepida , nii et ei ole nagu eriti suur probleem  nii et näete , nii palju siis praegu juttu prismast ja järgmisena me hakkame vaatama , kuidas siis me saame teha koonust . nii et järgmises väikeses videolõigus me vaatame koonuse tegemist , aga seekord selleks korraks kõik